Panda poyamba mitu yake ale. Ndipo mu nkhani zina, oyang'anira chisankho bungwe la European Union ati zotsatira zina za chisankho mdziko la Mozambique akuzisokoneza mwadala. Iyo inali mitu ya nkhani. Tsopano tipatsireni nkhanizi mwatsatanetsatane. Nduna yoona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati ngongole zochuluka zomwe boma limayenera kupereka ku kampani zoyitanitsa mafuta ndi kusowa kwa ndalama zakunja kwakulizira vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto. Akunkuyu, omwe anali ndi akuluakulu a bungwe la MERA ndi kampani ya NOCMA, anena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe anakonza ku Lilongwe kuti adziwitse anthu momwe vuto la mafuta likuyendera. Koma Akunkuyu ati boma likuchita chilichonse chotheka kuti lithane ndi vutoli, mwa zina pobwereka ndalama ku banki zakunja zothandizira kampani kuyitanitsa mafuta. Akunkuyu ati galimoto pafupifupi 200 zili pa mndandanda woti zibweretse mafuta mdziko lino, komanso kuti ena abwera kudzera pa njanji. Mavuto awiri amene anapangitsa kuti mafuta avute ndiokuti loyamba ndi la ndalama zopita kwa anthu amene amatipatsa mafuta. Mukudziwa kuti mafuta sitimagula ifeyo kapena sitimakumba ifeyo kapena sitimagaya kapenanso sitimatenga mafuta kuchokera kwa amene amagaya mafutawo, chifukwa chakuti mafuta amene ifeyo timafuna ndi amene awo amati ma refinery sangakhale ndi ifeyo ngati customer awawo direct. Ndi chifukwa chake timadzera mwa ena amene amadaliranso tiwapatse ndalama zimene zikhoza kuwapatsa comfort kapena chilimbikitso choti akatipatse mafutawo. Anthu amene pachifukwa kuti ndalama zawo zinachulukira anasiya kwa masiku 10 osamatipatsa mafuta. Ndiye ku dziko limene limadalira kuti nkhokwe zathu nzokhala ngati zoyera ndi kale, kuyimitsanso kwa masiku amene wawa zinakhala zinthu zovuta. China chinapangitsanso ku Tanzania kunali tchuthi ya tsiku limodzi, komanso ku Mozambique pena panagwederagwedera ndi nkhani zachisankho zija zimene zinapangitsa kuti obweretsa mafuta awa akhale ngati achedwerako pang'ono. Ndalama zina zaperekedwa, ndichifukwa mukuona mafuta ayamba kubwera, moti tikuyankhula pano tikukamba zokuti mafuta ama tankers omapitirira 200 komanso mawagoni opitirira 30 zikubwera kubwera mdziko muno, zimene zipangitse kuti mafuta tsopano akhonza kuyamba kumapezeka bwinobwino. Mafuta tiwapempha Malawi kuti boma likuchita china chilichonse kuti mafuta apezeke. Tisagule mafuta mokadzulirana kuona ngati kuti asowa. Boma lichita china chilichonse kuti mafuta akhala akupezeka mdziko. Pakadali pano, sitima yomwe yanyamula diesel wa malita 590,000 yafika ku Lilongwe. Kampani ya boma ya ntchito za mafuta NOCMA yati mafutawa akubwera ochuluka ndipo vuto la kusowa kwa mafuta litha posachedwapa. Bungwe loona zachisankho la MEC lati kuchuluka kwa anthu omwe akupita malo olembetsera kwachipatsa chitsimikizo kuti zonse ziyenda bwino pa chisankhochi. Polankhula atayendera malo angapo kudedza, mkulu wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja wati ndi okhutira ndi momwe ntchito yakalembera yayambira mgawo loyamba. Malinga ndi Jaji Mtalimanja, ngakhale mdziko muno muli vuto la mafuta, anakambirana ndi ogulitsa mafuta kuti awapatse okwanira kuti ntchito yakalembera isakhudzidwe. Zoonadi, tayenda masenta angapo ndipo ife ndokhutira kuti kalemberayu monga amene wayambira Mande kufika lero akuyenda bwino ndipo anthu akutuluka ndithu. Ndipo takhala ndi masenta ena kuti kuli anthu ambiri, tinayenera motero kuti tiwonjezere ma operators, poti mu plan yathu timatumiza ma operator awiri, koma chifukwa choti manambala achuluka, kuti anthu asakhale pa mzere nthawi yayitali, tawonjezera ma operators kuti tithe kuwathandizira anthu mwansanga. Ndiye kupatula kudedza kuno, masenta athu onse ku phase 1 ndithu tilokhutira kuti kalemberayu wayamba bwino. Ndipo mkulu wa bungwe la kalembera wa mzika NRB Amphatso Sambo wati atumiza ogwira ntchito awo okwanira malo olembetsera kuti akathandizire kuperekera umboni wa unzika kwa anthu olembetsa. Ifeyo ngati bungwe la NRB, ntchito yathu mwa malamulo ndi kuchita kalembera. Kalembera ameneyu ndi wakubadwa, waimfa, wamaukwati komanso wachiphaso cha unzika. Chiphaso cha unzika chimenechi chimagwiritsidwa ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana komanso ndi zolinga zosiyanasiyana. Ntchito ina yayikulu ndi imeneyi ya kalembera wa mavoti, monga mmene malamulo akunenera kuti kalembera wa mavoti azigwiritsa ntchito chiphaso cha unzika, kusonyeza kuti aliyense munthu amene akhoza kuloledwa kuti akalembetse mavoti mwa ndondomeko zina zomwe zili zomuyenereza akuyenekanso kukhala ndi kuti analembetsa ku NRB ndipo ali ndi chiphaso. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za malamulo yasiyira mphamvu zofufuza oweruza milandu Judge Ken Manda pa nkhani ya katangale m'manja mwa nthambi yoona za mabwalo a milandu ndi bungwe lalikulu loona za ufulu. Malawi Human Rights Commission. Polankhula pomwe amalengeza za ganizoli ku Lilongwe, wapampando wa komiti ya Peter Dimba wati kafukufuku wawo oyamba wapeza kuti pali nkhani yomwe ikukhuza oweruza Judge Manda, ndipo nchifukwa chake apereka mphamvu ku mabungwe awiriwa kuti afufuze. Adimba ati aganiza kuti asapitirire ndi kafukufuku wawo chifukwa malamulo sakuwalola kugwira ntchito ziwiri pakamodzi, yozenga ndi kugamula mlanduwu. Bungwe la One Acre Fund lati ligwiritsa ntchito 20 billion kwacha pothandiza alimi ndi zipangizo za ulimi za ngongole zopanga chiwongoladzanja mnyengo ino ya ulimi. Mkulu wofalitsa nkhani ku bungweli, a Thandiwe Ngwira Selemani, wauza Zodiak ku Lilongwe kuti zipangizozi azipereka kwa alimi 140,000 omwenso adzale mitengo pofuna kuthandiza dziko lino kuthana ndi mavuto okhuza kamba kakusintha kwa nyengo. George Kalungwe ali ndi ripoti. Mwachisangalalo ndi msangala, khwimbi la alimi lochokera mdera la mfumu Changala ku Lilongwe Lachitatu lalandira fetereza ndi mbewu zomwe latenga pa ngongole ku bungwe la One Acre Fund. Athandiwe Ngwira, omwe ndi ofalitsa nkhani za bungweli mdziko muno, ati ku Lilongwe kokha ayika ndalama zokwana 1.3 billion kwacha kuti afikire alimi 7000. So ku Lilongwe kuno, chino ndi chaka chathu choyamba, ndipo tayamba kugwira ntchito ndi madera monga Mitundu EPA, Nyanja EPA, Mlomba EPA komanso Chigodi EPA, kudzera mu program yomwe tikupereka zipangizo pa ngongole, pomwe pa program ya yopereka mitengo tikugwira ntchito ma EPAs omwewo kuonjezera mpeni ndi chiwawa. Mmodzi wa alimi omwe alandira thandizoli, a Francis Lupia, wati izi ziwathandiza kuti apititse patsogolo ulimi wawo chaka chino. Zioneka kuti bungwe limene likubweretsa zipangizo za original zomwe zingati zingapindulire alimi. Mkulu za ulimi mkhonsolo ya boma la Lilongwe, a Lilian Jovu, wati ntchito yomwe kugwira bungwe la One Acre Fund lithandiza kupititsa patsogolo ntchito za ulimi m'boma la Lilongwe, koma chofunika nchoti alimi abwenze ngongoleyi mu nthawi yake. Ngongoleyi bwino ake ikuperekedwa pagulu. Tili ndi chikhulupiriro chonena kuti pagulupo membala wina aliyense akhala oyang'ana maso kwa anzake, cholinga choti onse apereke chaka chamawaso azathenso kupindula. Ndi kwa ife tikuwalimbikitsabe chabe kuti ngongoleyo asalephere kubweza. Mdziko lonse la Malawi chaka chino cha zaulimi, bungwe la One Acre Fund lakonza zofikira alimi 140,000 ndi zipangizo za ulimi komanso mbande za mitengo, zomwe zonse pamodzi nzokwana 20 billion kwacha, pofuna kuwathandiza kukolola zokwanira komanso kupirira ku mavuto akudza kamba kosintha kwa nyengo. George Kalungwe, Zodiak, Lilongwe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tili ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Say prevention is better than cure. Protect your family from viruses and other bacteria related illnesses by embracing our Malawi made natural long lasting sanitizing range, Very Safe. Indetu inu musanadye kunyumba kwanu ngakhale koyenda, gwiritsani ntchito hand sanitizer wa Very Safe. Very Safe is your ultimate shield. With its powerful PMD active ingredient, it doesn't just kill germs instantly, it keeps them at bay for lasting protection that's safe for kids and kind to skin. From the warm heart of Africa, stay protected with Very Safe. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Mitu ya nkhanizi: nduna yona zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu yati ngongole zochuluka ku kampani zogulitsa mafuta zakolezera vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto. Bungwe la chisankho la MEC lati lakhutira ndi kuchuluka kwa anthu omwe akulembetsa mukaundula wa chisankho. Kusamvana kwabuka pakati pa zipani za MCP ndi DPP pa yemwe akukolezera zipolowe pandale. Ndipo mu nkhani zina, oyang'anira chisankho a bungwe la European Union ati zotsatira zina za chisankho mdziko la Mozambique akuzisokoneza mwadala. Popitirani nkhanizi, zipani za Malawi Congress ndi Democratic Progressive zikulozana zala pa yemwe akuganiziridwa kuti akulimbikitsa zipolowe pandale komanso kupha anthu mdziko lino. Ofalitsa nkhani za MCP ya Jessica Bwira wadzudzula DPP ati pokhudzidwa ndi imfa ya mkulu wa chinyamata mchipanichi ku Blantyre, Malabada Amavuto Chimwaza. Pakadali pano, ofalitsa nkhani za chipani cha DPP ya Shadrack Namalomba wati chipani cha MCP sichikuyenera kukamba zimenezi chifukwa chili ndi mbiri yokupha anthu osemphana nacho maganizo. Tili ndi ripoti omwe alemba Western Kuta. Malingana ndi ofalitsa nkhani mchipani cha MCP a Jessica Bwira, nzodziwikiratu kuti imfa ya mkulu wa achinyamata achipanichi ku Blantyre Malabada, Amavuto Chimwaza, ikudza akuluakulu ena a DPP monga a Daudi Chikwanje ndi a Shadrack Namalomba atalimbikitsa otsatira awo kuchita zipolowe. Akabwira ati nzopatsa mantha kuti chipani cha DPP chikukwaniritsa zomwe chinakonza zolimbikitsa zipolowe ndi kupha anthu, popezanso ati chimadziwika ndi zikwanje komanso mtopola m'makomo, m'misika, ofesi komanso kupha maalubino. Motero apempha chipanichi kuti chileke kulimbikitsa zipolowe. Okha a DPP amene likuswa mtengo amachita kunena kuti anthu akumpoto ndi anthu atsanko. Tinawaona akuyenda m'matawuni atagwira mipeni, tikumachita kunena kuti athana nafe. Ndi apapa aziloza zala okha. Ife kwathu nkungulira kwa mtundu wa Malawi kuti chonde chonde, zivute zitani, anthu awa akukuwuzani kuti ife ndi akupha, ife ndi anthu ankhanza, ife ndi anthu akuba, ndife anthu oyipa. Padakali pano, mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba wati chipani cha MCP ndicho chikukhudzidwa ndi imfa ya Achimwaza, zomwe ati zikuchokera pa msonkhano wake waukulu ndi mavuto ena omwe ali mchipanichi. Motero wapempha chipanichi kuti chisiye ndale ndipo m'malo mwake chiwuze apolisi kuti afufuze. Akamanena kuti a DPP inu amene mupanga zimene, zimadabwa kuti inuyo amene kongeresanso inuyo chambiri yanu njachabe kwambiri. Tikatengeranso mu history, anthu ambiri adapita, adabwira chifukwa cha inu, agadama ndena otero adabwira. Lero inuyo takhalani pansi, mukonze zinthu zanu kumeneko. Amalawi adakukotera, adadakukhulupirira ndikula mkhalidwe wanu oyipa mwasiya, ndiye tayendetsani dzikoli mokomera Amalawi. Komano mmene mukupangira, mukungokhala ngati kumaliralira ngati mwana. Zipolowe zikuchulukira makapano pomwe dziko lino likupita kuchisankho cha chaka cha 2025. Ndine Western Guta, kulilongwe. Unduna wa zamalo wachenjeza anthu ena ogwira ntchito mboma pa mchitidwe ofuna kulepheretsa ntchito ya boma yogwiritsa ntchito malamulo atsopano a zamalo. Nduna ya zamalo Deus Kumba yati anthu ena sakufuna zinthu zisinthe, komwe akulephera kubwerera ku ntchito yomwe boma linawalembera ndi kupereka mpata kwa omwe ali ndi ukadaulo pa nkhani zokhuza malo. Zuleka Nanguwo walemba ripotili. Nduna ya zamalo a Deus Kumba yati unduna wake upitirira kugwira ntchito ndi unduna za maboma ang'ono kuti nzika za dziko lino zitenge nawo gawo pa ntchito yogwiritsa ntchito malamulo atsopano a zamalo. Agumba akhulupirira kuti mabilo okhudza zamalo omwe nyumba ya malamulo yavomereza posachedwapa athandiza kukonza mavuto omwe Amalawi amakumana nawo, monga kulandidwa malo komanso kuwagulitsa mosatsata ndondomeko. Koma kuti zimene zikonzedwe, tanena kuti anyamata amene akadaulo adaphunzitsidwa ku masukulu athu akachenjede amene utatumiza ku makhansoko kuti kumene kuja akagwire ntchito ndithu mototomoyo komanso modzipereka komanso mwaluso konseko ndithu nkuyika zinthu pambalambanda. Koma mudziwa kuti nthawi zina anthu chimene achizolowera kumavuta, kumatenga nthawi kuti achione kusintha. Koma tatitanitsa mabwana mkubwa, DC wo, kuti tiyende nawo limodzi, adziwe zofunika kuchita. Mlembi wamkulu mu nduna za maboma ang'ono a Richard Hara wati kugwira ntchito ndi unduna wa zamalo kuthandiza kupereka uthenga woyenera okhudza zamalo kwa anthu, zomwe ziwathandize kutenga nawo gawo. Zamalo ndi makonsolo akhala kugwira ntchito imeneyi limodzi, komabe panali zina ndi zina zomwe aunduna a Lands anasanapereke mphamvu, zina zinasanaperekedwe. Kupereka kwa mphamvu kumapangitsa kuti ntchito zija zizichitika mwachangu, komanso anthu akayembekeza mmene chitsanzo kuti mwina achita apply zina ndi zina, chifukwa choti zimapita kutali, zimatengera nthawi. Msonkhanowu unalunjika pakufunika kwa mabilo okhudza zamalo omwe nyumba ya malamulo yavomereza posachedwapa komanso ntchito yopereka mphamvu ku makhonsolo. Zuleika Nanguwo, Zodiak, Lilongwe. Malo amakono a ntchito zaluso omwe mwini wake ndi nzika ya dziko lino awakhazikitsa mu mzinda wa Lilongwe ndi pempho loti boma lichotse misonkho ina yapakatundu othandiza kupititsa patsogolo ntchito zaluso lamakono. Mkulu wa Spark Systems Limited a Wisely Phiri wati kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake okopa amalonda kukhazikitsa ntchito zawo mgawo la zaluso, ndondomeko zina monga zokhuza misonkho ndi zofunika kuziwunikanso. Kasimu Aubi alemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Spark Systems Limited, Dr Wisely Phiri, wati kuzikhulupirira mwa iwo okha ndi komwe kwathandizira kuti akwaniritse ntchitoyi, yomwe agwiritsa ntchito mamiliyoni ankhaninkhani, ndipo ambiri mwa amene agwira ntchito pa malowa ndi anthu a mdziko lomwe lino. Dr Phiri ati malowa omwe adzigwira ntchito ngati posungira uthenga maka wa m'makompyuta, kuphunzitsira anthu luso la makono, komanso ena kugwiritsa ntchito ngati malo olembera mayeso akunja omwe anthu amaphunzira kuchoka msukulu zakunja. Ati ndikufunikanso boma Kuti likhazikitse ndondomeko zomwe zithandize kukopa omwe akugwira ntchito mgawo la zalusoli kukhazikitsa ntchito zawo mdziko lino. Ndikuna zinthu zambiri zimene zikanatipangisa kuti zinthu zisayende. Talenanso kuti ma taxes ena timanena kuti mwina mutichosere, sizinatheke, koma kufika leroli tamanga building, yatheka panopo. Ndenso Spark imene timapangira ife, timapanga ma collaborations, timafuna tizigwira ntchito ndi azinzathu amene timakhala ngati zinthu zofanana. Nde panopa tili ndi malo amene tingakhale limodzi kumakambirana limodzi. Nduna yona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, omwe anali nawo pamwambowu, ati malowa athandiza kupititsa patsogolo ntchito zaluso mdziko lino, ndipo alonjeza kuti boma lichitapo kanthu pa nkhawa zomwe aphiri adandaula, zomwe ndikuphatikizapo kuchosa misonkho ina. Luso tili nalo, koma timadziyang'anira pansi kapena ena amatiyang'anira pansi. Koma uwu ndi umboni kuti ku Malawi anthu akhoza kutsimikizika mtima ndi kuyika ndalama zawo zochuluka ndi kumanga dzinyumba ngati idzi pa nkhani yake ya tekinoloji, kumene kuli kutsimikizira kuti tekinoloji tsopano ikhoza kulimbananso ndi nkhani zina ngati za ulimi. A Clarence Gama ndi mkulu wa bungwe loyimira antchito zaluso la makono, ICT pa Chingerezi, mdziko lino. Kukhazikitsidwa kwa Spark Systems Complex kukutipatsa mphamvu yozindikira kuti tsogolo lathu la tekinoloji kumalawi kuno lilipo. Magulu osiyanasiyana a anthu, kuphatikizapo amalonda monga mabanki, ochita malonda ang'onoang'ono komanso oyimira boma, anali nawo pamwambowu. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Kasim Aubi. Nkhani zina: oyang'anira chisankho ochokera ku bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya, European Union, EU, ati zotsatira zina za chisankho mdziko la Mozambique akuzisokoneza pamene zipolowe zikuchulukirachulukira. Anthu zikwizikwi anachita nawo zionetsero zotsutsa boma lolemba, zomwe akonza mtsogoleri wotsutsa Venancio Mondlane. Iwo akudzudzula chitetezo kuti adapha loya wawo Elvinho Diaz ndi mkulu wina wa ndale a Paulo Guambe mgalimoto yomwe anakwera Lachisanu, koma apolisi atsutsa izi. Zotsatira za chisankho zomwe zachitika pa 9 Oktoba akuyenera kuzilengeza pofika Lachisanu. Nthumwi za bungwe la EU zati pali umboni wa zolakwika pakuwerengera komanso kusintha zotsatira za chisankho m'maboma ndi madera ena. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Yona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati ngongole zochuluka